Olu lusasazo ngqolwendaba eStudio 10 kwikomkhulu le-SABC Auckland Park eRhawutini nazezi phambili. Amaqela ezopolitiko aphikisayo anezimvo ezohlukeneyo emva kokuba umongameli Cyril Ramaphosa ethethe phandle ngelithi akashiyi isikhundla sakhe kulandela isigwebo senkundla yomgaqo-siseko ngomba wephalaphala. Kusweleke abantu abathathu kwiziganeko ezohlukeneyo eKapa ngenxa yemimoya ebhudle nemvula eziquqise kwiindawo ezininzi eNtshona Koloni. uJayden Protiga oneminyaka 16 uza kumela uMzantsi Afrika okokuqala inxalenye yeqela labangaphantsi kwe-17 eliza kuqubisana neMorocco kule nyanga kwitumente yamazwe elizwekazi iAfrika iAfrica Cup of Nations. Botani Mzikantuna namhlanje livunyiwe idinga sikuphakela indaba kweli jelo singaphosanga maseko masinirhabulise kwibhekile yasemini nje. Amaqela ezopolitiko aphikisayo anezimvo ezohlukeneyo emva kokuba umongameli Cyril Ramaphosa ethethe phandle ngelithi akashiyi isikhundla sakhe emva kwesigqibo senkundla yomgaqo-siseko ngomba wephalaphala. Isithethi se-EFF uSinawo Thambo kunye noVuyo Zungula bathi bebekulindele ukuba umongameli angasiphikisa isigqibo senkundla. So the Economic Freedom Fighters anticipated that he's going to be taking the Phala report on judicial review. And we outlined to the people of South Africa that they must remember that he is the same individual who submitted a review application in 2022 and then withdrew it because he thought that he had politically succeeded in stifling it through an unconstitutional majority vote. And he has done exactly that now. He's maneuvering the judiciary on the basis that he's trying to undermine the Constitutional Court's referral of the impeachment, the Phala report to the impeachment committee. So we expect, as the Economic Freedom Fighters, that the Speaker, first and foremost, must be the one who's going to oppose the judicial review by the President, because she's the legislative authority that established the independent panel which developed this report. So she's the custodian of this report. As the Economic Freedom Fighters, we're going to join in this application and oppose the President's judicial application for review of the Phala report. The issue that we have here is a president that acts in bad faith. He is acting in bad faith because in 2022, he misled his caucus or politically maneuvered with the ANC caucus to say this report is legally flawed, therefore he's going to take it on review. After the ANC shut down that report, the Constitutional Court came and said that report, he does not have direct access to challenge that report. From 2023 up until 2026, he never saw it fit to challenge that report. And in 2024, October, the 17th of October, we asked him in Parliament, that report is still binding. It has not been set aside by any court of law. In our reading and our view is to say that firstly, there was nothing that was stopping the president from proceeding to go on review. That report the independent report was flawed, and so there was nothing that was stopping him, irrespective of parliamentary action at the time. And so this already establishes, the bad faith that Honorable Zungula was speaking to, because he could have done exactly that. And we believe that he did what he did because he thought he would be off the hook. Ikomishoni kaMadlanga ibuze ngokuthembeka kwephulo loqoqo lweziyobisi ekutyholwa ukuba laphazanyiswa zizenzo nokungabi nankathalo kwamapolisa. Le komishoni ive ngokwenzekayo ekubhaqweni kweziyobisi ngoJulayi ka-2021 eArterton eRhawutini apho kwabhaqwa icocaine exabisa ngaphezulu kwama300 ezigidi zerandi. Inkomanda yeziko lolawulo lweenkcukacha nophononongo warrant officer Marumo Magane ijikwa-jikwe ngemibuzo enzima ngento yokubonakala ukuba yaba kukugxobha-gxobha nobumpathe ekuphatheni ubungqina ngethuba lephulo. Ii-Hawks zathimba icocaine ebunzima buyi-715 kilograms exabisa ama300 ezigidi zerandi ipakishwe ngathi zizityena kwibhaki emnyama. Nakubini kwakunyakazela amapolisa indawo yeziganeko zolwaphulo-mthetho kubikwa ukuba yayingakhuselekanga kwaye uwarrant officer Magane uvumile ukuba ngenene ukususwa kwemoto kuloo ndawo kwakubeka ichaphaza kwintembeko yobungqina.
Warrant Officer Magane ubile walithonse zama ukuphendula imibuzo kaJudge Madlanga ongusihlalo wekomishoni. Just explain to me more fully if the container had been opened there and then, what exactly would you have done? Would you have... We were going to cordon the scene. Sorry? We were going to cordon the scene. To cordon off. Now the container is open. What do you do with the open container? If that exhibit or if those drugs were found, we were going to call. And how exactly would you establish that there were drugs inside? Commissioners, because assuming that everything was wrapped up and you don't open and you immediately see drugs, everything is nicely wrapped up. In wrapping that's not even transparent. What would you have done? We would have called K9 or other people who have experience in this field. So I was saying you would have opened for no reason at all then? Commissioner? I was saying you would have opened for no reason at all if you would have just opened and then called for K9 without doing anything further. No, we were going to wait for them to come in. But why open then? To verify the information. Isaqhubi ikomishoni kaMadlanga. Kusweleke abantu abathathu kwiziganeko ezahlukeneyo eKapa ngenxa yemimoya nemvula eziquqise kwindawo ezininzi eNtshona Koloni. Abasemagunyeni kweliphondo baphantsi phezulu nokukhawulelana neziphumo zale mozulu ezibangele umonakalo omandla. Abantu abathathu bahlukene inyama nomphefumlo kwizaquphe zezehlo eKapa nakwingingqi ezingqongileyo ngenxa yemimoya ebhudla ngokumandla nezandyondyo zemvula ezithwaxe eliphondo lentaba etafile. Urhulumente waseNtshona Koloni unqanisise ukuba ukuhlanza kweselwa kwesisithathu kubangelwe kukuwa kwemithi ngephanyazo kwizithuthi kanye nokusutywa imisinga ekuzameni ukuwela imilambo. Kambe ke ibambela nkulu baphathiswa kweliphondo Ivan Meyer lithi isigqeba sephondo neqonga lolungelelwaniso banqobanisa inhloko izolo zebagqiba ekubaluleni lombhodamo njengentlekele. Kananjalo umeya ukhankanye ukuba iziko lolawulo lwentlekele kwiphondo nalo liyingxalenye yokuba maxhapheshu nokululela isandla kwabo bachaphazelekileyo. Lo gama ezizantyalantyala nenkqwithela zibangela umonakalo oshiya umbhono Mxesibe umokamokana neemeko ezimaxongo ezifana nokuqhawuka kweentambo zombane nezikhukula ingakumbi e-Overberg, eCape Winelands, eGarden Route, eWest Coast nakumbindi idolophu weKapa. Kunjalo nje zisamile izilumkiso ngesisimo sezulu sinobungozi esikhatshwa zilwandle ezilwatyuza ngokuxhomisa amehlo. Yolekile ke inkulu baphathiswa yaseNtshona Koloni uEllen Weed ngelithi wola wendlela kaN1 kufuphi naseWorcester oko uvaliwe ngenxa yale mozulu. Ubongoze abaqhubi ukuba bafumane indlela zimbi eziquka uR63 ukuya kuR67 ukuyoqhina kuN7 nanjengoko oku kuza kuchaphazela ukungena nokuphuma eKapa. Ukwakhankanye indlela inqumla kuR381 engahanjwa nangona nje ingeyondlela embaxa. Ndimlo Lilitha Ntsundwani kwindaba ze-SABC. Umbutho wezempilo kwihlabathi jikelele uqinisekise ukuba sele ingabantu abasixhenxe abafunyenwe intsholongwane iHantavirus. Le ntsholongwane sele isube imiphefumlo emithathu emva kokuqhambuka kwayo kwinqanawa kanokutsho. Ugqirha Motsoaledi bethetha nonondaba kumsitho wokubhiyozela usuku lwabongikazi kwihlabathi jikelele kwisixeko sakugombo eMpuma Koloni. Uqhube wathi uphando ludandalazise ukuba intsholongwane yeHantavirus ayinalo ulwamvila olufana nolwentsholongwane engubhubhane i-COVID-19. Umphathiswa ukwathe isebe lakhe limanxada-nxada lisenza zonke inzame ukuqinisekisa ukunganweni okumandla kwale ntsholongwane phofu boyame ngombutho wezempilo wehlabathi kunye neziko lezifo zosulelayo kuzwelonke.
Uthi le mibutho emibini yiyo encedisa kakhulu kwindlela zokulawula ezinye izifo ezakhe zaqhambuka kuquka i-listeriosis, i-coronavirus, i-smallpox kwakunye nezinye. Nobody knew that those people there who are citizens of other countries are dying of a virus called hantavirus. It is us in South Africa who discovered that within 24 hours of the people arriving here. When they were sick there for whatever number of days, nobody could know it was hantavirus. It is us, because we have got a very important institution which people undermine all the time regardless of its performance. The National Institute of Communicable Diseases, NICD. It's not an ordinary laboratory. It is what we call a collaborating center or a reference center of the World Health Organization. Uqole ngelithi mabahlisa amaphapha bemi kuba isebe lezempilo linesakhono esigqibeleleyo sokuqobisana le ntsholongwane ye-hantavirus. Sinamkele kwakhona sihlabele mgama abaqhubi beteksi nabakhweli kwirenki yeteksi iBhara eSoweto sele beqalile ukuvashunga amaxabiso axhomileyo amafutha ezithuthi. Abaqhubi bathi le meko inefuthe elibi kubo kuba ngoku basebenzela amafutha. Abashayeli beimoto kanye nabanikazi bamatekisi bayakhala njengoba ke intengo kapetrol imba eqolo. Uzokhumbula ukuthi intengo yopetrol nediesel yenyukile kule insuku ezimbalwa, kanti akusibona bodwa abagibela abakhalayo nabashayeli bakhala bayayithulisa ngalokho ukuze sikwazi ukukhuluma nabo sibeze ukuthi yini le engaka ekhalisayo. Mfowethu sibonga kakhulu ngesikhathi sakho zwile ukuthi nawe usuka le eMsinga. Sicela usichazele mfowethu ukuthi yini enibulala kakhulu njengoba ke intengo ikhuphukile kunje. Engakuchaza nje kabanzi mhlambe noma ngamafishana amagama kuyasilimaza kakhulu ukunyuka kapetrol no diesel because abantu abahleze besebenza ngokuthutha umphakathi. Kushuthi mangabe uqhubeka nokukhuphuka upetrol no diesel, abanye bomphakathi abathile bazogcina bengasakhona ukuya emsebenzini. Number 1, imali mangabe ilokhu ikhuphuka, kunabantu abahola imali encane okufuna ukuthi besupporte ama-families abo. Makukhuphuka imali emateksini ukuthi bagibele, uzogcina umuntu esebenzela i-transport. Lokho kungafanele because mangabe usebenza kufuna kube ne-profit, kube nezinto zenzayo. Number 2, ama-taxi njengoba sesashekisa imali encane kangaka nje ngesimo sokunyuka kapetrol no diesel, ama-taxi ayabhadala inyanga nenyanga. So nabelungu bazogcina besafara bethathelwa ama-taxi abo ngenxa ama-areas bengasakhona ukukhokha. Lokho kuyasilimaza futhi. Ngiyabona la uke washo ukuthi ingathi ngisho nokufaka upetrol ugcwale sekuyinto engathi inganekwane. Sekunesikhathi ningawufaka upetrol ugcwale ngenxa yokubiza kwawo. Namanje ngibonile la ukuthi imoto uyasho ukuthi hayi kungadingeka ukuthi ufake imali engaphezulu kwe-1000 ukuze ukwazi ukuthi ke ukwazi ukusebenza usuku lonke. Angikucacise lokho Cabisa. Ngingafanele ngifake i-1000 emontweni half tank, i-1000 mhlambe ke no400 ukuze izokwazi ukumelana nalesimo sokusebenza. Ngale kwalokho hayi akusekho kusikhuthazayo ekuvukeni ekuseni ukuthi siye emsebenzini ngenxa yengcindezi esibhekene nayo kaoyela. Okusho ukuthi mina ngokubuka kwami cha singake laba basemandleni kakhulukazi ugovernment uma ingenayo imali akasibolekele ikwazi ukuvimba lapha kuoyela ngoba akekho umuntu ongezohlupheka. Uma kukhuphuka upetrol akekho abagibeli. Ngicela bazi bakithi ukuthi nathi asithandi njengoba imali ikhuphuka kanje. Njengoba besho ke abashayeli ukuthi ke lezi imoto uma ngabe isimo siqhubeka kanje ziyabonakala ukuthi ke zizodliwa ngenxa yokuthi ke intengo yopetrol nentengo yodiesel ibonakala imbeqolo, kanti ke lokhu kubadalwa ukuthi ke kunezimpi lezi eziqhubekayo njengoba ke ibambene ngehluthu phakathi kwe-Iran kanye neMelika. Igama lami nguCalvin wakwaDludla endabeni ze-SABC ngibika ngisesikhumulweni samatekisi eBhara kwaNath eSoweto. Ingxaki yezimali ekhulayo kwisixeko saseRhawutini ixhomisa amehlo kwaye iyaxhalabisa nanjengoko isenza kube nzima ukuba isixeko sihlangabezane neengxaki zaso. Usodolophu Dada Morero uthi urhulumente wenza konke okusemandleni ukukhawulelana nale meko emva kwentlanganiso ebekumgangatho ophezulu nomphathiswa wezimali uEnoch Godongwana.
Kwincwadi encinci ethe yabhalwa ngumphathiswa wezezimali nebinamagama antsokothileyo ngemeko yezezimali yesixeko saseRhawutini, umnumzana Godongwane udize ukuba esi sixeko sintyumpa-ntyumpeka kumatyala abalelwa kwimali engaphaya kwe-25 billion randi, lo gama umasipala enemali ebalelwa ku-3.9 billion qha ekhoyo. The ministry would have taken a report as of June last year, which concluded on our age analysis in terms of payment to our creditors, which is last year, June. As we stand now, we're not owing creditors 25 billion. We're sitting at about 6.8 billion in what is due to our suppliers and creditors. So it's an important part of the discussion which we had, and we were able to clear it. The second part that the minister had raised quite concerning was the issue around the politically facilitated agreement, which is an agreement undertaken by the city and Labour just around 2016, where they agreed that the employees of the city has actually been subsidizing the city because the city is owing them what they should have paid them around 2014. So we went through a process of engagement since 2016, and I guess with our administration now, we went on to continue with that discussion, which ended up in a mediation. Umphathiswa uphinde wayalela umnumzana Morero ukuba amise isivumelwano esisanda kuyilwa neyunyana yabasebenzi iSAMU, esalumkisa ngelithi ukuba esi sivumelwano siyaqhubeka sibeka emngciphekweni omkhulu hayi kuphela imeko yezezimali yesisixeko kodwa nakuqoqosho lweli loMzantsi Afrika. Umongameli Cyril Ramaphosa ungqinisise ukhenketho lweli ngokuba negalelo kufunquko loqoqosho ngaphandle koxinzelelo loqoqosho lwehlabathi nokuqatsela kompodamo kumbindi mpuma. Good afternoon. Umphathiswa ezokhenketho kweli uPatricia de Lille uthethe phambi kokuvulwa kwenkomfa ngemicimbi yecandelo lezokhenketho nengundoqo kwilizwekazi iAfrica's Travel Indaba neqhubeka eThekwini KwaZulu-Natal. Eyalonyaka indaba ilindeleke ukungqobanisa inhloko abaza nemiboniso engaphaya kwama900 abaphuma kumazwe angaphaya kwama20. Kambeke abathengi abaphuma kwiimbombozone zehlabathi jikelele abangaphaya kwewaka bayinxalenye yale nkomfa nokuqaqambisa umdla wehlabathi jikelele ekusingiseleni kwiAfrika. There are a lot of opportunities, but also the investment opportunities. We've seen with the Presidential Investment Summit that over 24 billion rand of investment into the V&A waterfront in Cape Town. On Sunday, I went to Club Med. It's also a 2.5 billion rand investment, a public-private partnership, and that shows confidence in our country. Yeah. Kananjalo umongameli weli uCyril Ramaphosa unqanisise ukhenketho lweli ekuzeni noxhaxha kuphuhliso lwamanye amacandelo. Tourism is one of the most strategically important sectors to our continent. It is a new as well as an old sector. It is old because our people have always traveled across the various lands that we have on our continent. It is new because it has become an important sector in the economy of any country. Ukanti ke kuxininiswe ukuzijula ijacu kwecandelo lezokhenketho ekubeni lingatyala imali nje kulo koko lisebenzisane njengenyandenye eliqilima necandelo labucala ukuqala imeko ezimokamokana neli neAfrika ngokubanzi ezifana nentswela-ngqesho ukungalingani nekatele leziko. Ndimlo Lilitha Ntsundwani kwiindaba ze-SABC. Usodolophu omtsha womasipala waseMaluti Aphofong uTumelo Thebe uthi unethemba lokuphucula imeko embi yokuhanjiswa kwenkonzo kulo masipala. UThebe usebenze ixesha elide kulo masipala nowakhe waba ngusomlomo webhunga uthi amava anawo kunye nesakhono sokumanya oceba ziza kumnceda ukujongana nemingeni ekhoyo.
Sele kuqenqeleke iminyaka umasipala waseMaluti aphofonga ujongene nemicelimngeni yolawulo kunye nokungahanjiswa kakuhle kwenkonzo. Abahlali bajamelene nokunqongophala kwamanzi, ukucinywa kombane rhoqo, logama umasipala ekwatyala uEskom iibhiliyoni zeerandi. Ngenxa yokuba ukwindawo yasemaphandleni, lo masipala utsala nzima ekuqokeleleni ingeniso kuba bambalwa abantu abakwaziyo ukuhlawulela iinkonzo. In winter, you know, Mqwaqwa is cold. There's no electricity, there's no water. Uthebe uyavuma ukuba umasipala ujongene neengxaki ezindala ezifuna ukusonjululwa ngokukhawuleza. Uthi kungakhathalelwa kweziseko zophuhliso yenye yezona zinto zibangele iingxaki ezininzi ezikhoyo ngoku. Now heading to winter, and most of the time here in winter we have a challenge in terms of electricity. We'll have transformers that will get bent due to a number of issues. Hence, one of the thinking that I'm having is to say, how best can we reduce in terms of buying transformers but giving electricity to our people? Wongeze ngelithi ukunqongophala kwezakhono ngaphakathi kumasipala kuye kwabangela ukungasebenzi kakuhle kwawo. When we go to budget, we must have a budget that is costed in terms of organogram, because most of the people now, they are deceased, others are pensioners. Now we need to fill in those gaps so that we create part of employment for our people. Nangona esesikhundleni ixesha elifutshane, usodolophu omtsha namaqabane akhe bathi impumelelo yabo iza kubonakaliswa ngumsebenzi ukuzisa utshintsho olukhawulezileyo nolubonakalayo. Kwezemidlalo, uJaylen Potgieter oneminyaka 16 uza kudlala phesheya eyokumela uMzantsi Afrika okokuqala eyinxalenye yeqela labangaphantsi kwe-17. Eli qela liza kuqubisana neMorocco kule nyanga kwitumente yamazwe elizwekazi Afrika, iAfrica Cup of Nations. El Tyendyana liqala ukudlala kwiqonga elikhulu kuba sele esuka kudlala eJamani edlalela iqela iFC Cologne. Libhola letinyawo likhona emndenini wakaPotgieter. Kungako kungamangalisi kubona Jaylen adlala libhola letinyawo mshiyalo wa babe wakhe Shaun Potgieter bekadlalela iAjax Cape Town kanjalo neOrlando Pirates. At the beginning it was a bit tough because I had to get used to the boys, because not a lot of the boys knew me and I also didn't know a lot of the boys. But ever since we got closer, I feel a spark between us, and I feel we have a good relationship with the coaching staff but also as the players, and we're just working hard so we can win the tournament. Umqeqeshi Vela Khumalo uyamethemba lo mfana lodlala eJalimani. Football wise, he's technically, tactically smart, and it shows that he's playing from he's coming from a different level of competition. And we are happy that SAFA allowed us to have him back here, and I'm happy. I think he's going to make us proud. Lo mdlali nguye lo wenta tinvo tenteke esiswini njengobe adlala naku lokwatiwa ngekuthi ngunumber 10. Usila kuleli kutawumele litimisele. We need to be strong defensively. We can't make a lot of mistakes at the back, but also up front we need to start scoring goals, be creative minded, and just be attacking so we can win the tournament and also go to the World Cup, experience that, and maybe go far in the World Cup. INingizimu Afrika itawuvula lo mqhudelwano ngekutfolana eTulu neSenegal ngalesi sithathu. Mina ke ngingumduduzi Ndlovu leti tindzaba te-SABC. Nguphi? NgiseJozi. Desibane kwakhona kamnandi into zakuthi.